Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu hadil hikayah utawi iki kelah cerita al-khamisatu wal ishrun kang kaping selawe. Al-khamisatu kang kaping 5 wal ishrun alan 20 iku fi ta'dhimil ilmi ing dalem mertelake ngagungake ilmu. Qadima wis teka sapa Harun ar-Rasyid, Khalifah Harun ar-Rasyid al-Madinata ing kutha. Wa kana lan ana iku qad balaghahu teman-teman wis tumeka ing Harun ar-Rasyid apa anna Malik bin Anas, teman setune Imam Malik bin Anas iku indahu iku tetep ing dalem sandinge Malik bin Anas al-Muwatta'u utawi kitab Muwatta' yaqra'uhu kang maca ing Muwatta', yaqra'uhu kang maca sapa Malik ing Muwatta' alan nasi ing atase manungsa. Fawajaha mongko nuli madhepake sapa Harun ar-Rasyid ilaihi maring Malik bin Anas al-Barmaki ing Pak Barmaki. Faqala mongko nuli dawuh sapa Harun ar-Rasyid. Dawuh ngene. Uqri'hu macakno sapa sira ing Malik bin Anas. Assalamu ing salam. Wa kulan maca sapa sira lahu maring Malik bin Anas yahmilu nggawa sapa Malik bin Anas ilaya maring ingsun alkitab ing kitab. Fayaqra'uhu mongko nuli macaake sapa Malik bin Anas ing Muwatta alaya ing atase ingsun. Cerita ke-25 ini menjelaskan tentang pentingnya memuliakan ilmu. Dikisahkan suatu ketika Khalifah Harun ar-Rasyid datang ke Madinah. Kemudian terdengar oleh beliau bahwasanya di Madinah ini ada seorang ulama besar yang bernama Malik bin Anas atau biasa kita kenal dengan Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i, Imam Malik bin Anas. Beliau mempunyai kitab hadis yang bernama kitab Muwatta' yang biasa beliau bacakan kepada jamaahnya, kepada masyarakat. Kemudian Khalifah Harun ar-Rasyid ini memanggil taruhlah stafnya gitu ya, yang bernama Pak Barmaki. Kemudian beliau diperintahkan oleh sang Khalifah untuk sowan kepada Imam Malik. Kata Harun ar-Rasyid, Pak Barmaki, tolong sampaikan salamku kepada Imam Malik. Katakan kepada beliau supaya beliau datang ke sini menghadapku seraya membawa kitab Al-Muwatta'. Dan juga sampaikan kepada beliau untuk membacakan kitab Muwatta' di depan saya. Fa'atahu mongko nuli sowan ing Imam Malik sapa Al-Barmaki. Faqala mongko nuli dawuh sapa Imam Malik lahu maring Al-Barmaki. Dawuh ngaten. Uqri'hu macakna sapa sira ing Harun ar-Rasyid assalamu ing salam. Wa kulan ngucap sapa sira lahu maring Harun ar-Rasyid. Al ilmu utawi ilmu iku yuzaru den ziarahi utawa den parani apa ilmu. Wala yazuru lan ora ziarah lan ora nekani apa ilmu. Wa innal ilma lan temen setuhune ilmu iku yukta den tekani apa ilmu. Wala ya'tilan ora nekani apa ilmu.
Akhirnya Pak Barmaki ini pun sowan kepada Imam Malik, lalu menyampaikan salamnya sang khalifah. Kemudian oleh Imam Malik dijawab, sampaikan salamku kepada Harun ar-Rasyid. Katakan kepada beliau, ilmu itu didatangi, bukan ilmu yang mendatangi. Al ilmu yuzar la yazur. Ilmu itu harus dijemput, bukan ilmu yang menjemput. Bisa dipahami ya? Jadi kayak sampean berangkat dari rumah menuju ke Kertosono, ke Ngelawak. Tujuannya apa? Untuk mencari ilmu. Nah, dari rumah ke Ngelawak sini sampean datang ke sini, ini kan untuk menjemput ilmu, ya. Saya dulu teringat ketika sowan ke pamannya teman saya di Cirebon, di daerah Gedongan. Sebelum saya mendengar kisahnya Imam Malik ini, beliau sudah pernah bercerita. Al ilmu yuzar la yazur. Jadi ilmu itu harus dijemput, harus diperjuangkan. Sehingga kalau ada santri yang memanggil guru privat, itu biasanya ilmunya kurang barokah. Soalnya apa? Gurunya dipanggil, padahal yang butuh ilmu siapa? Santrinya, ya. Si murid butuh ilmu, butuh gurunya. Tapi kebalik, sekarang banyak terlaku gurunya dipanggil. Nah itu secara adab itu kurang. Biasanya kalaupun bisa kurang begitu berkah ilmunya. Makanya sampai Rasulullah mengatakan utlubul ilma walau bisin. Carilah ilmu sekalipun ke negeri Cina. Nah, itu gambaran betapa pentingnya ilmu itu harus dijemput, bukan ilmu yang mendatangi. Nah ini Imam Malik saat itu sudah menjadi imam besar yang manggil presiden, tapi beliau nggak mau karena juga memberikan pelajaran bahwasanya ilmu itu harus dijemput, sekalipun itu yang meminta adalah seorang presiden. Bisa dipahami ya? Al-hikayatu ayhadil hikayah utawi iki kelah cerita asa di satu kang kaping 6 wal isruna lan 20 iku fit ta'allumi ing dalem mertelaake netepi ngaji utawa belajar walau kana lan senajan ana apa awalahu kawitane ta'allum iku li ghairi wajhillah krana sakliyane zate Allah. Cerita ke-26 ini menjelaskan tentang pentingnya belajar, pentingnya ngaji, sekalipun tujuan awalnya ini bukan karena Allah. Jadi mungkin karena yang lainnya, mungkin karena ingin besok menjadi orang kaya, berarti kan bukan karena Allah. Ataupun karena ingin menjadi orang yang menjadi tokoh masyarakat, atau ingin mencari jodoh. Nah, ada mondok ngetutno pacare. Nah, ada nggak itu? Nggak ada ya. Kemanapun kau pergi, aku akan mendampingimu. Wah. Nah ini boleh-boleh saja. Jadi nggak dilarang. Wa kana lan ana sapa waliduhu bapake Imam Ghazali iku yakzilu mintal. Mintal itu apa? Menenun.
as-sufa ing kain wa yabi'uhu lan adol sapa walid ing sufa fi dukanihi ing dalem tokone walid bitusa ing dalem tanah tus falamma hadarathu mongko ing dalem nalikane teka ing walid apa alwafatu sekarat pati ajal menjemput atau hendak meninggal ya. Wasa mongko wasiat sapa walid bihi kelawan Imam Ghazali, saman buat rujuk sendiri ya, ditulis Imam Ghazali. Wasa mongko wasiat sapa walid bihi kelawan Imam Ghazali wa bi akhihi lan kelawan sedulure Al Ghazali rupane Ahmad, Imam Ahmad ila sodikin maring konco lahu kedue walid mutasawwifin kang ahli tasawuf min ahlil khairi saking wong kang ahli kebagusan waqalalan dawuh sapa walid lahu maring sodik dawuh ngaten innali teman setune iku kedue ingsun la ta'asufan yakti ana susah aziman kang agung ala ta'allumil khatti ing atase belajar tulisan wa ashtahilan kepingin sapa ingsun istidarokama ing nusuli perkara fatani kang pot apa ma ing ingsun fi waladi ing dalem fi waladai ing dalem anak loro ingsun fi waladai hadaini ing dalem anak loro ingsun fa'alim huma mongko mulango sapa sira ing waladai wala alaikalan ora ana iku ing atase sira antang fuda utawi yen to ngentekake sapa sira fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono alimhuma jami'a ma ing sekabehane bondo ukhlifuhu kang ninggal sapa ingsun ing ma lahuma krana waladai. Dikisahkan dulu Romo atau ayahnya Imam Ghazali itu pekerjaannya adalah memintal atau menenun kain. Kemudian hasil tenunannya ini dijual di toko. Ketika itu beliau tinggal di Tanah Tus di daerah kalau nggak salah daerah Uni Soviet itu ya. Falamma hadarathu, nah kemudian ketika sang ayah ini menjelang wafat, maka sang ayah ini pun berwasiat kepada saudaranya. Jadi ayahnya Imam Ghazali ini punya sahabat yang ahli tasawuf. Jadi senang melakukan kebaikan. Ayahnya Imam Ghazali berwasiat kepada temannya untuk mendidik kedua putranya yang bernama Imam Ghazali dengan Imam Ahmad. Beliau berkata, sesungguhnya sekarang ini aku sedang susah. Saya sedang prihatin melihat pendidikan anak saya. Dan aku ingin memenuhi apa yang terlewatkan dari kedua anakku ini. Maka aku minta tolong kepadamu untuk membantu mendidik kedua anakku ini. Kemudian aku mempunyai sedikit tinggalan, mempunyai sedikit harta benda
yang bisa kamu gunakan untuk sebagai operasional lah ya, taruh begitu, untuk mendidik kedua anakku. Falamma mata mongko ing dalem nalikane sedo sapa Walid, ya akbala mongko madhep sapa as-sufi wong kang ahli tasawuf ala taklimihima ing atase mulang waladai ila anfana temoko maring yen to entek apa dzalikan nazru mengkono-mengkono bondo al-yasiru kang kidik alladzi rupane nazrul yasir kana kang ana iku kholafahu wis tinggal ing nazrul yasir lahuma krono walad sapa abuhuma bapake walad wa ta'adzara lan dadi angel ala sufi ing atase kiai sufi apa al-qiyamu jumenengi biku tihima kelawan panganan biku watane walad. Kemudian tak lama dari wasiat itu ayahnya pun meninggal. Lalu sahabat ayahnya ini langsung mengajak kedua putranya yaitu siapa? Imam Ghazali dengan Imam Ahmad langsung ditarik untuk dididik, diulang ngaji. Sampai apa yang ditinggalkan oleh orang tuanya ini habis. Wong tindak apa yang ditinggalkan, harta yang ditinggalkan kan nggak banyak. Dibuat operasional, biaya hidup dan pendidikan akhirnya pun habis. Sehingga Pak Sufi ya, namanya Pak Sufi. Pak Sufi ini pun kesulitan mencari biaya untuk membantu proses belajar mengajar maupun biaya hidupnya. Faqala mongko nuli dawuh sapa Sufi lahuma maring walad ilama ngertiya sapa sira loro yen ani temen sedune ingsun iku kot angfaktu temen-temen nafakohake sapa ingsun alaikuma ing atase sira loro ma ing bondo kana kang ana apa ma iku lakuma kedue sira loro wa ana hale utawi ingsun iku rajulun wong lanang minal fakri kang tetep saking golongan wong kang fakir utawa wong kang butuh wa tajrid lan makom tajrid itu artinya tidak bekerja sama sekali, jadi menghabiskan hari-harinya, menghabiskan waktunya ini untuk ibadah kepada Allah. Bihai sulamala kelawan sekirane ora ana bondo iku maujud li kedue ingsun fa wasikuma mongko sebabe ngepenakne sapa ingsun ing sira loro bihi kelawan mal wa uslihulan bagusake sapa ingsun ma ing perkara aro kang ningali sapa ingsun laku maring sira loro antal jaa ing yento ngungsi antal jaa ing yento ngungsi sapa sira loro ila madrasatin maring madrasah kaanaku makaya kastune sira loro iku fi thalabatil ilmi ing dalem wong kang golek ilmu iku min thalabatil ilmi saking wong kang golek ilmu fayasulu sehingga hasil lakuma kedue sira loro apa kutun panganan pikuatan gak kesempatan ya yu'inu kumakang nulungi apa kut ing sira ala waktu kuma ing atase waktune sira loro
Kemudian sang guru pun berkata, ketahuilah hai kalian berdua, sesungguhnya aku sudah menggunakan harta yang ditinggalkan orang tuamu untuk kalian berdua. Dan aku termasuk orang yang fakir, yang tajrid, jadi bukan orang yang kecukupan secara finansial, tapi orang yang termasuk orang yang butuh, orang fakir lah gitu ya. Sehingga aku nggak punya harta yang cukup untuk menyenangkan hati kalian berdua. Oleh karena itu saya menyarankan kepada kalian berdua untuk pindah ke madrasah. Taruhlah pindah ke pondok ya. Jadi awalnya itu kan dididik sendiri di rumah sahabat ayahnya itu. Nah, karena bekalnya udah habis, maka Imam Ghazali dan Imam Ahmad ini disarankan oleh sang guru untuk pindah ke pondok, pindah ke madrasah. Kata sang guru, kamu pindah aja ke madrasah, supaya kalian dilihat itu seperti termasuk orang-orang yang mencari ilmu. Sehingga kalian nanti kalau sudah pindah ke pondok, kalian bisa dapat makan. Nah, paham ya? Nanti kalau kamu sudah pindah ke pondok, kebutuhanmu akan tercukupi, kamu juga dapat makan. Fafa'ala mengkonuli agawe sopo waladai, dalika ing mengkono antal ja'a. Wakanalan ono opo antal ja'a wa yo antal ja'a iku asbabu dadi sebab fi sa'adatihima ing dalem bejone waladai wa uluwi darajatihima lan luhure derajate waladai. Akhirnya apa kata sang guru ini pun diikuti. Imam Ghazali dan adiknya Imam Ahmad ini pindah ke madrasah. Nah, alhamdulillah berkat ikut apa yang direkomendasikan sang guru, mengikuti saran sang guru, akhirnya ya beliau berdua ini bisa mendapatkan ilmu dan derajat yang mulia. Jadi modus awalnya itu memang saat itu bukan untuk mencari ilmu, tapi apa? Untuk mencari makan, golek makan gratis. Tapi wasilah ikut apa kata gurunya, manut dengan saran dari gurunya, beliau berdua ini akhirnya menjadi orang yang beruntung dan memiliki derajat yang mulia. Wa kana lan ana sapa Al-Ghazali Imam Ghazali iku yuhki nyeritakake sapa Al-Ghazali hadza ing iki-ikilah antal jaa wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Ghazali tola benar nyupri sapa kita al ilma ing ilmu li ghairillahi krana saliyane Allah fa aba mongko nuli kacegah apa ayakuna yen to ana apa ilmu ingsun iku illa lillahi angin krana Allah. Nah, cerita ini disampaikan sendiri oleh Imam Ghazali. Beliau mengatakan, dulu saya mencari ilmu itu bukan karena Allah awalnya, karena untuk mencari makan, ben iso urip, ben iso oleh mangan gratis. Kemudian setelah itu, nah jadi kan orang itu kan berproses ya. Setelah menjalani proses belajar di pondok, di madrasah, beliau pun akhirnya mendapatkan hidayah dan niatnya terus diganti. Akhirnya krono Gusti Allah tok oleh belajar ini. Bisa dipahami ya? Jadi nggak apa-apa
Kalau awal niatnya bukan karena Allah nggak apa-apa, memang karena belum sampai sana. Tapi nanti insya Allah ketika mondok terus tiga ilmu harus Gusti Allah ya, ditransfer ilmu lewat guru-gurune, lewat pengasuhe. Nah, akhirnya mendapat hidayah, terus niatnya ditoto. Kok wis gelis waktune ya? Nambah napa wis? Engko nak nambah sesuk wis entek ceritane. Al-hikayah as-sabi'ah wallahu alam. Dari saya cukup sekian. Mudah-mudahan bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.